Naimbag arabiyo aming kakabsat at timanan ni Pastor Joey, ti kadwayo iti daytoy arabi ti Sabado, iti panagkararag. Panagdebosyon ken panagkararag. Kadoon da kiti panangkanta ti himno, Because He Lives. God sent His Son, they called Him Jesus. He came to love, heal and forgive. He lived and died to buy my pardon. An empty grave is there to prove my Savior lives. Because He lives, I can face tomorrow. Because He lives, all fear is gone. Because I know He holds the future, and life is worth the living just because He lives. How sweet to hold a newborn baby and feel the pride and joy He gives, but greater still the calm assurance this child can face uncertain days. Because He lives, because He lives, I can face tomorrow. Because He lives, all fear is gone. Because I know He holds the future, and life is worth the living just because He lives. And then one day I'll cross the river, I'll fight life's final war with faith, and then as death gives way to victory, I'll see the lights of glory, and I'll know He reigns. Because He lives, I can face tomorrow. Because He lives, all fear is gone. Because I know He holds the future, and life is worth the living just because He lives. And life is worth the living just because He lives. Life is worth the living just because He lives. Ti leksyon tayo ti daytoy arabii, ket masarakan iti ebanghelyo segon kan San Juan, kapitulo 1, versikulo 1 aging ga iti 18. Kastoy ti mabasa. Idi punganay addan ti sao, ket ti sao kadwa ti Dios, ket ti sao Dios. Manipod iti punganay, ti sao kadwa ti Dios. Pinarswa ti Dios dagiti so amin babaen ken kuana, ket awan ti naparsuano saan agapu ken kuana.
Ti sao iso ti gubwayan ti biyag, kat daytoy a biyag iso ti silaw dagiti tattao. Agranyag ti silaw iti sipnget, kat di mabalinan ti sipnget nga idepen. Imbaon ti Dios ti maysa a tao nga agnagan iti Juan. Imay amang paneknag kalagiti tattao may papan iti silaw, tapno mga dati mensayet kat mamati da. Saan nga iso a mismo ti silaw, ngam imay tapno paneknekan na ti may papan iti silaw. Daytoy ti pudno a silaw, ti silaw nga umay dito'y lubong, ken manglawag kay ti amin at tao. Ada idin ti sao dito'y lubong. Pinarswa iti Diyos ti lubong babaen ken kuana, nupay kasta saan a binigbig ti lubong. Napan iti ilinangam saan nga inawat dagiti kalyan na, nga maddamet dagiti mawat ken namati ken kuana, isod gapuna nga ni kanayday ti kalintegan ngagbalin anak ti Dios. Sanda ang nagbalin nga anak ti Dios, kas iti gagangay apan kay pasngay ti tao, ta ti Dios a mismo ti amada. Nagbalin na tao ti sao ket nagipagtaeng kada tayo, napnuan iti parabor ken kinapudno, nakita mi ti dayag na, ti dayag nga inawat na, kas kakaysuna nga anak ti ama. Pinagnak ni kanihuan ti may papanggan kwa na, kat impukaw na, iso daytoy ti bagbagak idi kinunak, umaya sumasaruno kanyak, nupay kasta, natantano kam siyak, taaddan sakbay anayanakak. Gaputan nabuslon ti parabor na, inawat tayo matibendisyon na, when nawadwad, a bendisyon timpay na kada tayo. Inted ti Diyos nilinteg baban ka ni Moises, nga may ti parabor kan kinapudno, baban kan Heso Kristo. Awan pa'y ti nakakita iti Diyos, tilang bugpugtong anak, kadwa ti ama, iso ti mangipakaam mo ken kuana. Kakabsat, ti leksyon tayo ti daytoy arabii, ket may papan iti panagbalin a tao ti sao. Mabalin agsalusod kayo. Apay nga kasla agsubli tayo. Kasla baliktad. Kalkalpas lang ti panagungar ni Kristo. Apay nga agsubli tayo dayjay kanito nga sakbay ang nagbalin a tao ti Dios. Sakbay ang nagbalin a tao ti sao. Ti ministerial team kakabsat na pagnanumuan mi nga ti eleksyon, manipod iti UKG, aging ga iti na imbag adamag, panawad ti panagkararag, ket manipod iti ebanghelyo kas insurat ni San Juan. Nagagantayo dagiti introduction, idi Lunes, kanagiti sumagsanganad pay nga aldaw. Ngamita, kahit kuman kitain tayo, dahil siya'y umuna asa nga 10 ket 8 a bersikulo iti ebanghelyo ni Juan. John 1:1. In the beginning was the Word, and the Word was with God, and the Word was God. Idi punganay adati sao ket ti sao dati Dios ket ti sao Dios. Malagip ko idi agdadamo a pastor. Ada kami ti outreach ti DVCS. Ada kami nga nagisuro jay igit ti baybay kalitubing. Malem iti Sabado daytoy isagsagana mi ida para iti closing program para ti malem ti Domingo. Idi nga ginina na kami, ada imay masidag ka na kami, akakabsat saksi ni Jehovah. Imasidag ket question na kada kami ti may papanti pamati tayo iti kina Dios ni Jesus. Kinunana, da kayo isursuryo alilawin nyo dagiti tubing babaen ti panangisuryo ni Jesus ket Dios saan na pudno day tao laeng. Sa anak pagtepel ket kinunak kanyang kuana. Basta uman kabsat iti Juan 1:1. Binasa na.
Idi punganay adati sao, ket ti sao dati Dios, ket ti sao Dios. Sige sa runom ti Juan 1:14. Ket ti sao nagbalin, alasag nagbalin a tao, ket nakita mi ti dayeg na akas bugbugtong anak ti Dios. Sinalusod ko, siya sino dayta a sao, nga daydi punganay, nga day ti Dios, nga iso Dios, nagbalin, alasag nagbalin a tao, ket nakita ti dayag na akas bugbugtong anak ti Dios. Ni Jesus kunana. Ket no ni Jesus daytoy, ket nangarugan sawen ni Jesus isu dayjay sao nga adda idi punganay nga da iti Dios nga iso Dios. Kitantay nga rod, idi punganay adda ni Jesus, ket ni Jesus adda iti Dios, ket ni Jesus iso Dios. Dayjay laeng duha nga bersikulo. Haan anaka timuken di kuan pimanaw. Anyan ang nagpintas. Asublyanan dagitoy a bersikulo. Kas ipaduyakyak tayo, kas ipakaamu tayo kayo ti amin na tatao, ti panamati tayo, iti si bibiyag a Dios, babaen kan Jesus, ana pagungar manipod kayo ti patay. Ipakaamu tayo, ani Jesus, iso Dios. Ket gapu ta iso Dios, gapu iti ayat na kada tayo, nagbalin a tao. Malagip ko ti maysa nga ilustrasyon. Ti maysa nga ari, malmalda ay unay, agsipod ta, agmay sa iso na ije palasyo. Awan asawa na, barupay. No, mapan, agtugaw dyan ti trono na, nagiti ministro na, kanagiti yuno ko na, iso dalat kadwa na. Yung kalpasan na, agsubli dya kwarto na, malmalday. May isangal daw, kinunana iti yuno ko na. Rumwarak, agsuutak iti bado iti may isang nga ordinaryo tao. Baring no sa jerwar, makasapulak tagbalin nga asawak. Sino katanda nga rod ti ari? Nagsuti suna iti ordinaryo abado. Kat ijerwar iti palasyo, adu dagiti tattao ti naka sa una ti nakikita na nga madamay sa abalasang nakaalat ti atensyon na. Ginayem na agingga nga iti panaglabas sal aldaw inaram na ket sinong batad metso na ti balasang. Idi nga nagsubli ije palasyo na may sangal daw kinunana. Anya nga tateramideg tapno daytoy a babae nga ay ayatek ket kayat na tagbalin nga asawak. Saan agaputa siya ket ari no di ket gaputa siya ket maysa nga ordinaryo a tao. Baka sala kayat na ti makisawa kanya gaputa ari ak. Saan ko kayat kumatakas jay ko nana. Nagdesisyon ti ari panawan na ti trono na, bumaba iti trono na, tapno makipagbiag iti dayjay abalasang ngay ayaten na. Ti Dios babaen ken Jesus, gapu ti ayat na kada tayo, pinanawan na ti trono na, imay nakipagbiag kada tayo. Pinanawan na
panakabalin na akas Dios. Tinalikodan na. Imay nagbalin akas tao. Nakipagmaymaysa kada tayo. Nagrigat akadwa tayo. Nabisinan na wow akas kada tayo. Nabannog akas kada tayo. Nagsangit akas kada tayo. Natay akas kada tayo. Amin dagitoy katgapo, iti ayat na kada tayo. Nagbalin at tao ti Dios. Ngam gapu mutla ang iti ayat na kada tayo. Saan ang nagtalinad anatay? Tinasantuan na kasuratan ko nana. Nagungar. Nagbiag manen. Gapu ti ayat na kada tayo. Kayat na akalpasan iti ipapatay kadwa tayong tumutla isuna. There is resurrection for all of us who believe, all because of His love for us. God became a human being because of His love. God suffered and died because of His love for us. And God, in Jesus, was raised back to life because of His love for us. Anya na nagpintas. At ti Diyos, nagbalin a tao, nagbalin a lasag, gapu, iti ayat na kada tayo. God loves you, friend. God loves you. Ti Diyos ayatan na ka. Ti Diyos dungdungwan na ka. Ti Diyos nagbalin a tao, gapu ti at nakan ka. Agkararag tayo. Madayaw ka o Diyos, na ayat nga apo. Nagbalin ka at tao, nagbalin ka alasag, gapu ka na kami, gapu tiyat mo ka na kami. Nagrigat ka, gapu ka na kami. Natay ka, gapu ka na kami. Nagungar ka, gapu ka na kami. Agsipod na kayat mo, ada kami, kalpasan ti papatay, agungar kami mat. Ket makadwada ka, italangit ataan mo. Jesus nga apo, tiday ito kanito, dawatek bendisyonam, nagiti kakabsat, akadwak tiday ito yung panagdebosyon, tiday ito rabii. Ipariknam ti kaddam kadakwada ita. Ipariknam. When ipariknam, ti naayat a presensyam kadakwada. Bendisyonam ida, agasam nagiti nasakit da, para buram ida. Kastamot wapo, dawatakan ka, ipaay mo, ti panalaknib mo, kalito sa amin na pas ti pamilyada. Tinagan Kristo, dahito kararag, kan pakikaasimi. Amen, kan amen. Maminsan pa kakabsat, siyak ni Pastor Joey, ti kadwayo, ti dahito'y nga oras iti Sabado. Tunggal Sabado, iti rabii, iti panagkararag, ken iti panagdebosyon, iti sao ti Dios. Bye-bye!